Halo, Cak Det. Biar main dia, futsal. Gak usah takut kalah saing, sis. Aku cuma hitam manis. Kamu kan cantik putih glowing shining splendid, idaman para cowok. Ape enem die, Cak Noh? Tuak. Tuak. Tuak pink. Tuak oren. Cak Ming. Cak Ming. Ada apa? Ape gitar die? Eh, kunci enggak? Di mai dia. Ya. Araq ciput. Dia nano. Ciput, ciput. Sana ni, balu nan dia pemilu. Merariq uiq. Campak warne. Berembe dap milu leq gamelan? Mbe lah meleq gamelan kance cilokaq? Pade doang. Berkowok mule gamelan ngegel. Pade doang, no. Ini gamelan selang-alangan dong mengecekan. Ndeq, pas perias sedang kan. Pindu laluq bape ne, ndeq mele bilin anak. Bilin-bilin. Anu tuh. Lame tak jumpa. Ya. Jumpa ya. Lame tak jumpa. Sini menti ya, copyright. Bel. Baru ya jam itu berapa? Lagu tie, kopi. Kan. Nah. Kamera julu tadi. Kepanas HP. Lihat tiang. Cantik telik HP ni. Tu lawang. Batu Lawang. Bengke doang, ya. Doang, bengke doang. Nah, cuma kalau klaim itu. Tinara. Tera HP-ku. Apa? Deli itu. Ndel. Deli itu lah singan. Tahu, abot. Closing. Ndeq gerulen udian. Aku dem tahu lah, dem tahu liwat langan Donang ya. Sait nanu, nu sorong sanu ke sait nu di. Lu untuk orang gila, aku salah maru. Apa no, no. Kecilokan? Kami doang. Piye bela anak. Lu nen tahu ni di apa rana? Ni kembali jalan. Oh. Dong beli ya. Jarak 100 meter lah mamu dong beli ya. Enggak. Di repuan no. Oh. Oh. Hah? Di repuan no sekali daya nodong beli ya sekecil tu. Kan araq rodong jok daya tu. Burung baru nunggu sama di jalan. Ah, iya, Bang. Lagu ndaq langan anu jatuh, ndaq langan Donang ya, kesait seson. Ui doang nanti kesait. Ada yang deket kucing. Nah, lamun lalau anjan deh tu apa rana? Lau lai tu batu baset, terus lau bu, ngengok tu kim cuma tu kubur no. Semangat. Kalau anu rurung enak tu. Coba beres telepon deh. 5 juta ni. Kembali kali dia. Bas sampai dia. Dia singgah sini. Hah? Bunyi enggak ne? Apa anu nang bahasa nang? Nanti dipindah ya baru. Kalau melodi tak pesen. Ini tahu ya melodi. Doang. Dewa mutung kubur langan nih, balik sekali tuh. Jalan 100 meter sama mutung beli ya. Lamun langan mutung kubur, anu langan Donang, sait tu li. Kamu dia. Jerawatku. Balik lalu. Eje, eje, re, re, wut. Anak HP terik tegen ke anak sekali. Ul kepanasan. Kita berangkat tuh, guys. Jackson mungkin juga ini kepanas HP. Ini teperai. Ya, saya udah teperai. Sebelah apa? Ndak belen kah? Oh, masih. Belen lompaq. Pindah. Jarak lompaq, ndak jauh. Salam dari Perak. Salam dari, oh, Perak. Nah. Ya, dengan ngisi nih. Panas ya. Ini nampak lah jelo. Nah, ini juluq bongoh. Nah, ini juluq bongoh. Selo ni mangetes. Panas gitu. Tinggian. Tinggian setelan. Anu, kirangan mero yang setelan, ndeq. Ah, sakit nenun pun ndeq milu. Wah, anak genti. Solah anu, gayen, kupi. Salam santun buat sahabat Temu Karya. Semoga sukses terus. Sahabat. Semoga sukses terus. Amin, amin. Salam balik. Hai. Aneh dong, aneh. Orkes jalanan. Negeri saq kameran. Aisyah belain Nana Copit ya. Nu tao Nana Copit. Sai saq muni ne. Ya, saya pin channel no, YouTuber. Ne muni. Apa hai, saya tu? Anu, Ri Bango. Asak modern. Beranek kena kan tadi ni balik. Anak copet. Anak copet, petak mu. Agak narang. Ni anak copet ni. Apa pun keparan anak copet. Ndeq tao, ndeq balik copet tu. Pacu ke? Ni kan ni. Ai, anak ya, anak sekitar lu. Meno girang kesepen meno tadi, Pak. Dong apa ke kadu? Celana entar, celana. Kolor tu. Kolor tu. Berbeda. Sekitar lu. Tadi ada kayak segini. Iya kan lain datang. Muksan, biar lain ngares, dia. Batu Lawang, geng. Oh, beda sama sampi. Jangan lupa subscribe. Super Temu Karya. Super Tinjaran. Deman kumpul ruang personil dia. Di mana si Bunga aja? Deman dateng agam Bunga? Belum anu. Hah? Apa rana? Mulut. Ada. Astagfirullah. Iya kan, oh. Minui. Lalu ne, Madak. Lalu madak jeng masjid Bunga. Ya lilik ke dakwah tu nani. Pak Pajar. Khotbah aran Jumat no dapaq. Panas, Kak Japar. Kak Japar, panas. Bates ye. Cek. Halo, teman-teman. Salam. Ni dah vokalis dong request ni. Ni jadi vokalis. Request lagu Bila Lenek, Manggis Kuning. Lagu request. Woi. Asik, Bro.